Pada menyatakan uzur yang mengharuskan meninggalkan jamaah. Bermula segala uzur yang mengharuskan meninggalkan jamaah itu amat banyak. Setengah daripadanya hujan dan embun yang membasahi akan kain pada siang atau malam. Jika kesakitan ia dengan dia, dan jika tiada kesakitan ia dengan hujan itu, karena tiada ia lebat, atau ada ia lebat tetapi ada baginya kenaungan di jalan, dan tiada takut ia akan ketitikan air yang mutanajis atau yang mustaqzar daripada sakap yang keluar atas jalan, maka tiadalah demikian itu jadi uzur. Jadi pasal bicara mengenai uzur saq kanggo tinggalan berjamaah. Nah, sebagaimana yang berjamaah niki kan ada ulama menyatakan dia adalah fardu ain, fardu kifayah, dan sunat muakkad. Jadi artinya bahwa makna terhadap ulama saq mewajibkan berjamaah, lamun araq uzur niki maka ndeq berdose. Walaupun dalam bentuk fardu kifayah, nggih. Mangkin dalam semukim masjid niki ndaraq dan berjamaah. Nggih. Selapuq. Dengan sebab keuzuran niki, maka insyaallah niki ndeq tebau dose. Nggih. Nah, ingat lamun ndaraq keuzuran niki, lamun selapuq ndaraq dan berjamaah leq sewilayah masjid niki, maka selapuq berdose. Ngan niki fardu kifayah. Bahkan lebih-lebih lamun naq muta tegal bahasa ulama fardu ain. Maka pokok dengan dia berjamaah jaq berdose no. Niki artinya nggih, niki makna. Nah, laguq andin ya berpegang kepada pendapat ulama bahwa berjamaah niki sunat muakkad, muakkadah, maka lamun araq keuzuran niki ndeq temakruh ndeq berjamaah. Sehingga lamun tadi berjamaah makruh. Nggih. Sehingga dia berjamaah termasuk sunat. Jadi kebalikan, sunat ini kan makruh. Nggih. Nah, niki. Iya makna niki. Nah, jadi keuzuran niki saq andin ndeq sunat, ndeq makruh. Andin ndeq wajib berjamaah niki ndeq berdose lamun araq keuzuran niki. Jadi pasal menyatakan segala keuzuran saq kanggo tetinggalan sembahyang berjamaah. Bermula segala uzur yang mengharuskan meninggalkan jamaah itu amat banyak. Dari keuzuran saq abot kanggo tinggalan berjamaah niki lueq gati. Setengah daripadanya hujan. Nah, antara lain dimin ya araq waktu len hujan. Jangke lebih waktu hujan niki. Dan embun atau embun. Tapi aran niki adal. Adal. Laguq adal yang membasahi akan kain. Beleq adal niki jangke basaq. Nah, sekedar adal lah, basaq naik doang jadi. Niki jangke basaq pakaian. Pada siang atau malam, ke jelo atau ke malam. Jika kesakitan ia dengan dia, ini di mana penyakit ada nih. Dan jika tiada kesakitan ia dengan hujan itu, lalu tadi, lamun ndaraq kesakitan, tetap mau penyakit si hujan niki, karena tiada ia lebat, sekali seritis kode-kode, bangun betedong si sejadah. Atau ada ia lebat tetapi ada baginya kenaungan di jalan. Atau je beleq je hujan niki. Laguq tao tadi basaq niki ngaq araq litaq betili-tili bau leq bilang-langan. Umpame niki anu bale tepes umpame. Tao taq langan lempeng balen batur niki ndeq taq basaq. Dan dia takut dia akan ketitikan air yang mutanajis Atau ndeq takut yaq tetitik siq aiq, aiq mutanajis atau mustaqdzar atau air kotor daripada sakap yang keluar atas jalan. Dateng leq atep ni. Ini titik siq aiq penerik leq atep batur niki. Laguq ndeq naraq wah tindoq manuk tu umpame kan. Lamun araq tindoq manuk tu atas, ya, maka aiq saq nitik niki kan mutanajis niki. Mutanajis niki. Mun araq niki jaq uzur niki. Yang keluar atas jalan, maka tiadalah demikian itu jadi uzur. Jari lamun dakaq jaq ujan, laguq araq tetep betili-tili bau sampai taoq berjamaah. Atau ndeq tetitik siq aiq mutanajis, aiq kotor. Nah, niki jaq ndeq termasuk uzuran dakaq ujan. Dan setengah daripadanya antara lain endah. Termasuk keuzuran untuk melaksanakan berjamaah. Angin yang sangat keras, angin. Ukuran niki jangke nteq rebaq. Si angin niki keras lalo. Atau angin yang sangat sejuk pada malam, tiada pada siang, siang hari ini. Atau angin nyet gati di waktu kemalem. Nah, laguq dakaq jaq angin nyet, lamun kejelo jaq ndeq. Karena besar musyaqqahnya pada malam, tiada pada siang. Ya, lamun angin nyet di waktu malam kan telih lalo tah. Laguq lamun kejelo dakaq nyet kan ndeq tambah telih lalo. Kata Asnawi, basen Imam Asnawi, waktu subuh dihubungkan ia dengan malam, pada malam demikian itu. Subuh masih terhubungi dengan malam, artian termasuk malam. Jangke subuh niki siq nyet angin niki. Nah, mun ndeq tao berjamaah niki termasuk uzur. Dan setengah daripadanya sangat hangat. Antara lain endah panas lalo. Ih, jage-jage. Ndeq taoq bau dateng. Dari taoq berjamaah siq panas, ndeq taoq betili-tili bau. Dan sangat sejuk pada malam atau siang. Atau telih lalo, nyet lalo. Karena musyaqqah harakat keduanya. Dan setengah daripadanya sangat lumpur di jalan pada malam atau siang. Wan mau belabur niki. Jangke. Nggih. Lumpur leq langan niki. Etraoq nyanyat, etraoq selapuq niki. Karena takut ia daripada kena lumpur atau tergelincir kakinya. Takut tebakas siq raoq niki atau terebaq laun tu niki. Pasin lain. Dan setengah daripadanya sangat lapar dan dahaga. Antara lain endah lapah lalo atau melet lalo ngenem. Menghilangkan keduanya akan khusyuk. Sengaq lapah lalo sembahyang atau bedak lalo kan telah khusyuk sembahyang. Maka hendaklah didahulukannya makan atau minum atas sembahyang. Bekelor julu. Ampun sembahyang. Nggih. Kelor julu, nggih. Maka makan ia beberapa suap, sekedar memecahkan ia dengan dia akan had lapar jua. Nggih. Ya, suap, kelor julu, ya, due telu suap. Pokok saq siq telang, petelang lapah niki. Jadi, jage ente lebih keliwatan besuh, nggih. Lapah. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nggih. "Idza hadaral asya'a." Asya'u. Asya' niki, ndeq nisa niki, asya'. "Wa aqimatis shalah fabda'u bil asya'." "Idza hadaral asya'u wa aqimatis shalatu fabda'u bil asya'i." Artinya, apabila hadir makanan dan didirikan sembahyang, maka mulai oleh kamu dengan makan. Dan ngebah. Laguq sungguhlah makanan niki, nggih. Umpama. Maka bekelor julu, kelor julu. Niki hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan malik dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La salata bi hadratit ta'am." Bi hadratit ta'ami. Artinya tidak sempurna sembahyang sedang hadir makanan. Jari bekelor julu. Lamun tesugulan kelor julu. Makanan. Riwayat Muslim. Dan saya telah menyebutkan ulama dan bahwasanya makruh sembahyang di dalam tiap-tiap hal yang jadi jahat dalamnya perangnya. Bahasa ulama bahwa makruh sembahyang leq tiap-tiap suatu saq jadi jahat di dalamnya perangnya. Ye bin tande kena kehusuan. Dan sangat lapar dan dahaga. Itu menjahatkan ia akan perangnya. Lapah lalo, bedag lalo masih ye sedaq ruen perangi, menjahatkan perangi. Dan tiap-tiap barang menghendaki ia akan karahah sembahyang, maka itu jadi uzur yang mengharuskan meninggalkan jamaah. Dan tiap-tiap barang saq yang datengan makruh sembahyang, maka itu termasuk keuzuran untuk ketinggalan sembahyang berjamaah. Dan dari karena ini telah membilangkan setengah mereka itu daripada segala uzur yang mengharuskan meninggalkan jamaah. Sebab niki maka mereka, sebagian mereka para ulama kene ni, termasuk uzur saq membolehkan ngangguan tinggalan jamaah tiap-tiap sifat yang demikian itu. Dan, nah, maaf. Demikian itu. Dimakruhkan sertanya menghasilkan antara segala manusia yang berhukum seperti sangat marah. Atau sebenarnya masih makruh te sembahyang berjamaah yang sangat gedaq te. Dan hasil sekalian itu bahwasanya manakala tiada dituntut sembahyang, maka berjamaah lebih utama. Laguq adeq tepaksa diriq te umpame, mau terus pereda angan, pebagus angan, mun berjamaah, yang berjamaah niki lebih utama. Dan setengah daripadanya antara lain saq termasuk uzur berjamaah niki lintah mungkin. Sakit yang musyikkah sertanya keluar berjamaah. Sakit serta kesulitan. Musyikkah kesulitan. Kesulitan terlalu sugul bareng beliau berjamaah. Seperti musyikkah hujan. Nggih. Merantasa mau kesulitan waktu hujan dan sakit sulit lalu berjamaah, nggih. Umpama dengan stroke, umpama, nggih. Tidak tahu lampaq. Atau dah tahu lampaq laguq mun ndeq tedindin, ndeqn bau dateng. Ini termasuk uzur. Dan setengah daripadanya menahani hadas. Nggih. Nah, antara lain endah termasuk keuzuran untuk berjamaah niki adalah ndeq tao tahan hadas. Seperti bahwa sangat hendak qada hajat besar atau kecil. Umpama sangat lalu melet qada hajat. Ada hajat beleq atau hajat kodeq. Atau berangin. Ngentut gen berangin niki. Tapi niki diwin wudu terus. Sugul angin niki. Karena makruh sembahyang pada ketika itu. Tahan hajat, beleq kodeq atau tahan angin niki makruh. Maka hendaklah diselesaikan dirinya daripada salah suatu dari yang ketiga itu dahulu daripada sembahyang. Qada hajat julu. Beleq atau kodeq, buang angin julu. Qada hajat beleq kodeq, buang angin. Ye kena salah suatu dari yang ketiga itu. Dahulu daripada sembahyang. Tetapi tempatnya jika luas waktu. Nah, laguq niki napi bilin masih baik belo waktu. Dengan sekira-kira jika didahulukan demikian itu atas sembahyang, niscaya didapatnya sembahyang yang sempurna di dalam waktu. Yang masih beleq waktu timaq naq qada hajat julu, buang hajat julu, apa naq bersihan diri, ntar wudu, supaya masih waktu. Ndeqman habis waktu. Dan jika tiada seperti demikian itu, haramlah atasnya mendahulukan dia atas sembahyang. Hanya wajib asalnya mendulukan sembahyang. Nah, laguq lamun waktu kurang sekecil. Hanya dakaq menjak melet kada hajat tahan. Pokok ndeq sugul nih. Melet tengah tu tahan. Tahan. Wajib pejulu sembahyang. Wajib atau mendulukan akan demikian itu. Sembahyang bejulu dakaq dalam keadaan melet kada hajat. Karena menolakkan mudarat. Dan jika keluar waktu sekalipun, nggih. Dan setengah daripadanya sangat hendak tidur, ngandut laloq. Ngandut laloq tadi. Dan setengah daripadanya takut akan orang yang menganiaya atas diri atau harta. Atau antara lain termasuk keuzuran untuk berjamaah niki, nggih. Takut teraniaya. Ngaraq dengan bengis laloq tu sai haliwatan tebas doang siq bati. Atau harta, nggih. Atau hingga tunggu due bande. Nggih. Lamun taq sugul berjamaah ante bait due bande ti. Dalam bentuk ya kepeng benang atau binatang peliharaan tu umpama. Nggih. Anyam te manuk lueq. Mun taq bilin sembahyang subuh en dateng maling ti. Umpama termasuk keuzuran. Nggih. Sekalian itu baginya atau bagi orang lain daripadanya. Apakah milik pribadi atau niat suruq nunggu, tupaq nunggu. Adapun takut akan orang yang punya hak, yang wajib atasnya membayar dia dengan segera. Nah, laguq lamun takut jaq dengan berutang manusia niki. Mun terus lawan kajian berjamaah tu dengan satuan berutang. Mau liwat waktu. Nah, makin mu iya takut. Ah, adeq bade bedait kajian ni. Niki jaq ndeq bau. Ndeq bau niki. Adapun takut akan orang punya hak yang wajib atasnya membayar, dan dia dengan segera, makanya itu tiada uzur, iya. Ndeq termasuk keuzuran niki jaq. Kami akan ndeq harus sahur utang. Hanya wajib, hanya harus uzur berjamaah. Wajib pendatang berjamaah niki dan membayar hak orang itu. Berjamaah wajib, sahur utang wajib. Dan setengah daripadanya, antara lain, ampun termasuk keuzuran dalam berjamaah niki. Takut orang berhutang yang papa akan ditangkap atau dipenjara oleh mengutang. Dengan ndeq araq bedoe apa-apa, utangan masih. Mula tedait siq dengan saq berutang niki tebau. Tempuhan polisi umpama. Yang terpenjara. Serta kesukaran yang mendirikan saksi atas mengisbatkan kepapaannya. Mun soleh nah datengan saksi ya, jari saksian bahwa nie anu ndeq araq anu bedoe ya. Ha niki jaq termasuk keuzuran. Dan dandan tebau. Adapun orang yang tiada papa, yang ada baginya harta akan membayar utangnya. Nah, laguq lamun dengan siq bekengel. Ie bedoe kepeng benang, laguq mane no. Tunda-tunda, mane kan tanaq nyaur niki. Kena bayar utang. Atau ada ia papa, tetapi kuasa ia atas mengisbatkan kepapaannya dengan saksi atau dengan sumpah, atau dengan miskin laguq araq yaq saksian niki entan miskin, atau bani ne besumpah umpame, atau dengan sumpah, maka tiada ditakutnya akan demikian itu, maka itu tiada uzur, ia hanya wajib asal hadir berjamaah. Niki jaq wajib hadir berjamaah. Jadi lamun berjamaah ya berdosa. Dan setengah daripadanya takut akan ukubah yang menerima ia akan dimaafkan seperti kisas, takut dan siksaan. Barang tanan mati dengan dan haddu dan takzir. Atau bau manuk dengah bagi Allah Ta'ala atau bagi Adam. Dan harap ia akan dia maafkan daripadanya apabila menggaibkan ia akan dirinya. Berharap lamun telang, ente maaf niki. Laguq lamun ente dait, jan tepadak, ente tempuk. Akan dia dalam beberapa hari. Jadi dalam masa yang berhenti dalamnya marah orang yang mustahik kisas atau had. Ini. Hal ini termasuk. Adapun jika tiada diharap ia akan maafkan, maka tiadalah takut ia akan demikian itu uzur, hanya wajib hanya hadir berjamaah. Dan haram atasnya menggaibkan dirinya. Haram menu petelang diri niki daripada mustahik. Jadi dengan saq berhak yang kisas niki. Dan demikian lagi jika harap ia akan dia maafkan, tetapi adalah ukubah itu tiada menerima ia akan dimaafkan, seperti had mencuri. Atau berharap naq temaafan. Laguq siksaan niki ndeqn terimaq temaafan. Baraq hukuman maling. Maling. Dan had minum arak. Atau hukuman dengan minum arak. Dan had zina. Atau had zina, hukuman zina. Apabila sampai sekaliannya itu kepada imam, maka takutnya akan demikian itu tiada jadi uzur pada meninggalkan berjamaah. Dengan wah maling, dengan wah minum arak, dengan wah berzina, maka masalah niki wah sampai juk hakim, wah mauq tehukuman. Nah, niki ndeqn bau niki jadi alasan tinggalan jamaah. Dan hanya wajib atas hadir berjamaah. Dan haram atasnya menggaibkan dirinya, haram petelang diri dari mustahik. Dan saya diharuskan bagi yang atas kisas menggaibkan dirinya daripada mustahik yang balig, karena bahwasanya yang mengandung akan menegakkan hak wajib atasnya mentaslimkan dia kepadanya dengan segera. Karena bahwasanya memaafkan daripada kisas itu disunatkan ia bagi mustahik. Nah, laguq lamun dengan saq beleq harapan, ya, temaafan. Lamun petelang diri niki jaq, maka kanggo. Lalu petelang diri. Laguq lamun beleq harapan, lamun serah diri niki, yang temaafan, maka wajib aruan entan lalu serah diri. Ini diserahkan dengan mustahik. Dan mengaku diri itu jadi wasilah bagi maafkan yang disunatkan. Demikianlah hasil yang tersebut dalam Tuhfah. Adapun jika ada mustahik itu kanak-kanak, maka tiada harus baginya menggaibkan dirinya daripadanya. Laguq dengan saq berhak ya kisas ya, hukum niki masih kanak-kanak jaq ndeqn kanggo petelang diri ente manusia niki. Daripada karena maafkan itu tiada ada melainkan kemudian daripada balignya. Saya kanak niki ndeqman kanggo nih maafkan seseorang yang sudah terkena dengan had hukuman niki. Maka membawa yang demikian itu kepada meninggalkan jamaah Jumat. Dan berapa tangan yang banyak nih daripada membawa. Maka itu tiada ada melainkan kemudian daripada balignya. Dan membawa yang demikian itu kepada meninggalkan jamaah Jumat dan berapa tangan yang banyak. Balig. Mungkin hal-hal saq membolehkan meninggalkan jamaah. Dan setengah daripadanya takut tertinggal daripada tolannya yang pergi ia dahulu daripada mendirikan jamaah pada pergi-pergian yang harus. Niki kan. Wallahu a'lam bishawab. Jadi, siluit hal-hal saq membolehkan untuk meninggalkan.